Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, Nagaland Express te apni khan sob ke swagat kuri ase. Kohima Baptist Pastors Fellowship pra ja kali NBCC Convention Centre Kohima te etia Manipur te jai thakia violence karne candlelight vigil ekta loishe. Etu even though Manipur te shanti thakibole aro etia jai thakia jhamela pra kun khan dukh pai ase, etu khan karne pratna kuribole karne loishe. Program te kotha kura homoi General Secretary NBCC Reverend Dr. Zelhou Keyho pra koishe ki Manipur etia toh 54 days karne bleed kuri ase, hoile bi state government aro center etu mamla ke seriously lua nohoi. Moi khan etia jai thakia jhamela te moi khan laga bhai bhuni khan kun dukh pai ase, tai khan ke, tai khan laga dukh te solidarity dikhai ase koishe. Kotha kura homoi central government ke bi etu mamla te intervene kuribole aro common people aro minority groups khan kun khan laga lives aro existence etia jai thakia conflict pra threaten hoi kena ase, tai khan laga mon te bi confidence build kuribole urge kurishe aro law and order impartially set up kuri kena weak and minority groups khan ke protection dibole urge kurishe, kuntu pra state te peace anibo. Tai pra aro Kuki aro Meitei bhai bhuni khan ke negotiating table te ahi kena kotha kuribole urge kurishe. Candles, for which I hand over the rest of our programs to Dr. Raghaveli Sachin, the General Secretary of KBPF. Please. At a critical juncture in the history of Christianity in Northeast India. Thank you once again for being here tonight to show our solidarity to the people suffering in Manipur. Churches were burned down, yet, ironically, the church that God puts in the heart of His people cannot be burned. Let's pray that the Christians in Manipur will come out strong and be courageous. Let us also pray that one day, one day, Manipur will turn to Jesus. God can change and alter the course of human history. Old Showuba laga GBs aro council members khan pra Monday te four lane flyover banai kena thakia te manu khan bishi moila kuria opor te khushi napa janai dishe. Tai khan pichor te inspection jaishe aro moila bishi thakia dikhi pai kena sapa kuri dishe. Kintu leaders khan pra janaishe ki tai khan manu khan inika khai thaki kena dhurishe koile action lobo aro request kurishe aha ja kuria manu khan ke jaga tu moila nakuri dibi koi kena. Ami Old Showuba Village Council Chairman ase. Aji aman Old Showuba Council khan aro Kilonser khan etu four lane flyover te ahi kene yate apuna logote ekta message di ase. Usor para, dur para, kun kun hoile bi yate ahi kene rum, beer khai kene yate rasta te sob bhangi kene thaka dikhi kene aman etu apuna logote bohi di ase. Kun kun hoile bi yate ahi kene bohi kene etu enika rum na beer bottle khan khai kene bhangi kene dikhile aman etu manu bar kura khan bishi jokhom hua huni kene koi di ase. Kun kun hoile bi enika ahi kene bohi kene khai kene dikhile aman etu tu action lobo. Etu para osor para dur para hoile bi kun kun hoile bi etu tu khobor janai di ase. Ahi kene enika khai kene bhanga bhangi nakuribole age para apuna logote koi di ase. Etu yate government rasta te jharu la nai. Kun kun hoile bi ahi kene enika moila kurile kun philabo? Etu para nijor para jani kene nijor laga desh, nijor laga area laga te sapha kuribole nimite kun kun hoile bi enika naphilabi. Kun yate jharu la nai to, kun philabo nai to. Etu para aman kun kun hoile bar kura manu nijor gari loi kene nijor jaga te aro philai dibo lage. Nahole enika aman area laga city laga badnam enika nakuribole nimite etu tu bishi apuna logote janai di ase. Aji hujur te moikhan ahise. manu laga report huna laga hisab pra four lane laga jaga te ahi kena saisile, bishi bottle, moila khan bishi sabi apuni khan. Sai, etu moila tu hoile tu etu kun laga etu enika hobo. Etu karne aman etu aman laga All Sabha laga jurisdiction etu laga opor te kun ahi kena enika kuri kena aman council para dhuribo, dhuri kena tai khan ke action kara para lobo etu time te. Kun kun hoile bi aman ke etu biya napabo lage koi kena moi ekta message di ase. Aro para tak tu hoile tu apuni khan kot jaga kot te para ahile bi enika moila nukuri dile hi bhal ase koi kena ekta message koi di ase. 42 sal Amit Jain kun Dimapur te business manu ekta ase, tai June 23rd laga evening te Dimapur pra napai kena bisari ase. Etu laga operation toh 3 din hoise aro hoile bi itya tak bi tai khan napai kena ase. Moi khan etu opor te reporter Kekiseno Keho logote details lobo. Hornbill TV aji Dimapur laga missing case laga ekta kotha kobole ase. Aro etu toh 42 year old Amit Jain June 23rd te hari ja toh itya tak bi tai ke napai na ase aro aji fourth din te ahi jaise. To etu case toh thik ki laga ase koile toh etu 23rd June te Amit Jain pra tai la maiki ke etu voice note ekta pathaise. Aro voice note te tai ki koi kena ase koile toh tai bhal baba ekta hobo para nai aro bhal husband ekta hobo para nai. Etu nimite tai etu Dhansiri River te tai nijor laga life lobole ase koi kena tai la maiki ke etu voice note pathai dia piche te tai hari jaise. Aro tai haria piche te itya tak bi tai ke napai kena ase. To tai la last track kuribo para tai la last location tu etu Bello Nursing Home, etu Mahindra showroom usor te ase koise. Aro etu piche te tai la phone switch off hua toh aji tak bi phone tu switch off hoi kena ase koise. Aro etu Amit Jain laga bike toh Dhansiri Bridge te hi thaki kena paise koi kena Dimapur Police pra Hornbill TV ke etu information khan dise. Aro voice note te etu Amit Jain laga emotions tu kineka attach hoi kena ase koile toh etu Dimapur Police pra Hornbill TV ke janai dia hisab hoile toh tai toh etu bishi eneka tai la emotions mon dukh hua toh huni pai koi kena etu police khan bi hunia khan pra bi etu Dimapur Police pra Hornbill TV ke janai dise. To itya tak bi bisari ase aro itya tak bi etu SDRF khan Dhansiri River te bisari ase koise. To etu kunba ra rumors khan koa hisab kidnapping bi hobole pare na murder hobole pare koine enia bi bishi ja ase social media khan te. To Hornbill TV pra etu Dimapur Police ke hudia homoi tai khan pra koa hisab hoile to etu kidnapping hoile to etu to nohobo nishina ase. Kile hoile to itya tak bi ena ransom call khan pa la to nai. Aru murder ena khan bi tahan to less likely hobo nishina ase koine janai di ase. Aru most likely etu probable chances to tai Dhansiri River te hi ena jump kurine drown hua la bi hole pare koa nimite tahan itya tak bi 4 days bisari kene ja ase, aji fourth din ase. Aru itya tak bi SDRF khan to etu tahan la search operation to ja ase koi kene janai dise. Aru etu Amit Jain to 42 years old ase, aru tai Ara Mile te tai la dukan khan kure koi kene Hornbill TV ke Dimapur Police pra janai dise. Etu nimite tai ke ena bisari kene jai thaki kene tai ke paise na eku eneka jankari paile to Dimapur Police pra bi aru etu por Hornbill TV ke update kuri dibo koi kene jani paise. Itya karne iman hobo, mohan apni ke aru etu la khobor la upor bi apni khan ke update kuri kene rakhibo. Moi reporter K Christian Yokeho with camera person Johnson for Hornbill TV. Health and Family Welfare laga Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema pra aji Naga Hospital Authority Kohima te HIV 1 Viral Load Laboratory khuli dishe. Launching program te khota kura homoi Kikheto pra koishe ki NHAK kuntu NIMSR Teaching Hospital ase. Etu lab first khulia do state te significant milestone ase, kuntu pra HIV bimari manu khan ke bhal treatment dibole ase. Tai koishe ki India do United Nations Sustainable Development Goal 3.3 te signatory ase aro by 2030 te AIDS epidemic to khotom kuribole committed ase koishe. Launching this, the first ever HIV 1 viral load lab, and this Naga Hospital Authority, which is also a teaching hospital of the medical college, marks a significant milestone in the state of Nagaland in ensuring better treatment and healthcare for the people living with HIV community. As you know that Nagaland is the second highest HIV positive in the country, and perhaps the highest when it comes to the antenatal care. And we have a huge responsibility. And as per the data available, about 12,290 people living with HIV are on treatment. And we don't know, the number could be more because this is the only number that are coming forward for treatment. And let us also admit that many are still unreached and untested. So we have a long way to go. So, as you know that we face immense problems and challenges to collect the blood sample, to send all the way to Mumbai and to RIMS, and particularly during the COVID pandemic. You know, when the national lockdown, the state lockdown, we could not able to attend to the people living in HIV. And with the present situation in the state of Manipur, we failed to send the test for the last 2 months. You know, since we have realized more than ever that we should have, we must have our own, this is a great day, and especially for the people living with HIV. And let me bring to your kind notice that this lab will be open in all working days. It is a mandatory for people living with HIV that they need to be tested once in a year. And if the test result is not, you know, it shows something else, then the drugs that they are taking is not beneficial to them. So I'm here with Dr. Santi Maran, MD, NHAK, Naga Hospital Authority, Kohima. Sir, so finally, H1 viral load lab is inaugurated, launched here in the state. So can you comment something on that? Since the introduction of the health bill by the Government of India and both the center as well as the state in our fight against HIV and AIDS, till date, we had been struggling with only the CD4 count, which is a very noted machine, but it is not good enough because it just tells you how much destruction does the virus cause inside your body. But with regards to the direction in which the treatment should go, the viral load machine is the answer for the state. And this, of course, since the state did not have it, we had to send all our samples to the nearest places, that is either in Imphal or in Assam, which would take time to be able to get the results. And not because of anything, but they also have their own patient load. And so for us to receive our results, it used to take a lot of time. But definitely now, with the pre-existence of the most important machine, especially for treatment care, especially to the fight against HIV and AIDS. Because as I said earlier, this machine, it basically tells you three things. It tells you the status of the body, where the virus is staying. Then it tells you the result of your treatment. And the most important thing is it gives you a roadmap in which direction the treatment should go so that the eradication of the HIV AIDS is completed. So definitely with the launching of this HIV viral load machine, the fight against HIV for us doctors, for the clinicians, for all the health workers, definitely it will make the things easier and more specific. Can you please share with us the current status of the HIV AIDS here in the state? For us, I think we have come a long way. And in comparison to, since we have a set goal that we need to follow, we need to target against the eradication of the vertical control, that is the fifth phase that we are going through. Then, of course, the stigma against HIV AIDS, definitely we need to work onto it. And also, we are now targeting, we call it the Swachhata Pariksha. So this is a program where we need to target the high risk groups. So our struggle is there. Definitely, in comparison, as shared by Commissioner Secretary, we still are in the top rank as far as HIV AIDS is concerned, and we have a long way to go. But with the implementation of this machine, definitely we have a step forward. Finally, the HIV-1 viral load testing lab is here in the state Nagaland. The Nagaland State AIDS Control Society today launched here in Naga Hospital Authority, Kohima. It was officially launched by Health and Family Welfare Commissioner Secretary Y Kikheto Sema. That's all for now. I'm Yambini reporting with Pangloi for Hornbill TV. Aji sob jaga te drug abuse aru illicit trafficking laga khilaf International Day manai thake nishina, Kohima te bi Capital Convention Centre te program ekta rakhishe. Kute Chief Secretary J Alam ke special guest aru DGP Rupin Sharma ke special invitee matishe. Program ke Social Welfare Department, Nagaland Baptist Church Council, N Naga Dao, SLCA aru Kripa Foundation Nagaland pra organize kurishe. J Alam pra etu homoi koishe ki Nagaland toh sobse bishi drug chula state ekta ase aru etu opor te jankari bishi dibole lagi ase koishe. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. The very fact that we have a packed hall, so many young people are here, is itself an indication how seriously we take this problem. And the problem is indeed very serious. The facts and figures have been reeled out by the secretary of the department as well as the DGP. So I will not go into the details of how serious the problem is in Nagaland. As was mentioned, you see, one out of four people is apparently a drug user in Nagaland, which is really, really very high. We have been dealing with this problem for many years, but instead of, you know, reducing the problem, the problem seems to be increasing. So definitely there is a need for some introspection, and this is one forum which provides an opportunity to introspect. Are the efforts that we are making sufficient? Is something more required to be done? Is there a problem in our coordination? Is there a problem in the sensitization and awareness campaigns that we are having? Are we able to take everybody on board in this fight against drug abuse? These are the questions that we need to answer. DGP Rupin Sharma pra koishe ki drug chula toh ekta bimari ase, etu nimite drug chula manu khan ke criminal nishina nasai kena discrimination hatabole lage koishe. DGP koishe ki drug laga khilaf larai kuria toh sob manu mili kena larai kuribole lage. Social Welfare Secretary Martha R Ritse pra koishe ki National Level Survey Report 2019 hisab te Nagaland te 6,24,000 substance user ase, kute 1,11,000 toh bacha ase aru 26,000 maiki khan ase. Kintu itya laga situation nishina ase koile number toh itu ke bi bishi thakibole nishina ase koishe. Department pra bacha aru maiki khan nimite de-addiction center khulabole bhabna kuri thaka bi koishe. Own hands. Now, I personally believe that a war against crime or a war against drugs is not only a police or a law enforcement effort, it is a collaborative effort between the society and the law enforcement agencies and also the rehabilitation agencies. Personally and also officially, let me put it this way, Nagaland Police is open to all sorts of help and collaboration from NGOs, civil societies, unions, village level units, tribal Hohos. I would even go to the extent of saying the underground factions. You know, we are in a war. It is a common war for humanity against drugs, against crime. I have no issues if even people from the underground factions or the NGOs want to collaborate with us. But there is just one condition. That condition is, please do not take the law into your own hands. You need to understand the limits of the law. The limit of the law is that any civilian who knows of a crime taking place or a crime likely to take place can intervene and detain a person. However, after detaining the person, it is your duty to inform the police immediately, as soon as possible. So that limit of the law, I thought I will convey to everybody in this society. It is not my fight, it is not individual fight of any one of you, it is everybody's fight. But let us act within the bounds of law. Another problem in Nagaland is, now I'm not trying to criticize an individual or an organization or a system, but there are lessons to be learnt everywhere. The unfortunate incident which happened in Tizit. In Nagaland, we know how strong our village and community level links are. One of the reasons I say that please don't take law into your own hands is, besides it being a crime, Kiphire laga Superintendent of Police K Swarnambika para Monday din te Nagaland Police aro Kiphire Police khan ke drug abuse opor te khota kura homoi te koise ki police khan para public ke bhal example dikhabole lage aro nijor drug nachulabole lage. State te drug abuse kura toh ekta dangor dikdari ase koi kena police department bi etu dikdari samna kuri thaki ase koise. Etu homoi Additional SP Lanu Aier para police khan ke tai khan nijor drug abuse kuria para dur thakibi koise, kile mane etu para nijor laga jivan ekla nohoi kena family ke bi barbad kuri diye koise. Police khan SP aro Additional SP logote mili kena police headquarter para Mahator Road Junction Kiphire town te drug abuse aro illicit trafficking opor placards dhuri kena jaise. ऐसे हमारा position use करने के लिए हम लोग है ना, ये सोसाइटी में ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है। अभी हम लोग सुना रहे हो ज़्यादा, like I mean, youngsters है, ये सब है ना। आप नागालैंड is a small state है ना, आपका सोसाइटी में आप भी सुना है, आपका रिलेटिव्स कोई बंदा है और फैमिली मेम्बर्स है, कोई भी है ना ड्रग अब्यूज़ में है, सो उनका है ना, आप क्या बोले, like I mean awareness create कर सकता है। आप करने के लिए ना, इसका इफेक्ट है ना ज़्यादा होगा, ठीक है। So like because I told ना, हम लोग के लिए मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऐसे, ठीक है। Mariani Assam laga Bohani Tea Estate te mushroom dangor ekta dikhi paise. Mushroom tu normal size pra bi bishi dangor hua karne manu khan asurit lagi kena mushroom ke sabole jama kuri kena puja bi kuria dikhi paise. Itia details sabo. Before aji laga story explanation nokora agete ekta picture Hornbill TV la viewers ke dekhabo. Television screen te ekta apuni khan dangor eneka kiba ekta picture dikhise, aru etu bak besi bhag jana manu idea koribo paribo, etu maybe mushroom hobo. Hoi, it's a big kind of mushroom mokhan kobo pare. Tai laga radius hisab te saise kole etu measurement kiman hobo, but generally Hornbill TV la viewers khan mushroom koise kole ekta idea thake ki mushroom tu ekta horu hoi, aru kunuba kheti kore mushroom khai, aru ekta dhup aru sunshine nopora jagate, pani aru eneka combination thaka jagate mushroom laga hoi. Kintu aji ekta moi alag large mushroom dekhabo, kuntu radius te bishi dangor ase, aru itu tu ase Mariani Bahoni Tea Garden koi kene kuntu ekta bhitor area ase, aru itu bhitor area te Rinju Nayok koi kene ekta manu laga ghor te itu mushroom tu paise. Tai laga ghor pis side te ekta jaga thakise, usor te ekta pond dikhise, aru thik usor te ekta dangor size laga mushroom. Aru etu mushroom tu generally moikhan Assamese pora naphu bi koi, aru besibhag time te Nagaland te mushroom hobi, North East te mushroom laga popularity tu keneka ase jane. But aji etu jaga dekha laga ektai objective hoise ki etu mushroom loi kene etia etu bosti area te aru besibhag jaga pora manu khan ahi ase, kele mane generally etu eneka size nedekhe. Aru etia jana hisab te Google te bi moikhan search korise aru besibhag specialist khan logote kotha patise. South Africa phale eneka ekta mushroom dangor radius laga poila hoi thakise, but etu scientific reason ki ase, yate behind the scene ki ase, etu laga mechanism ki ase, ki karne etu laga status pahunchise, etu tu moikhan etia kobo naparibo. But yate etu ke loi kene ekta dangor manu khan mon bhitor te ekta kotha ase, kiba ekta hobo pare. Aru eneka bosti area ase, moi first ekta visuals dekhai lobo kobo. Besibhag manu eneka time te etu Bhagwan laga kiba ase niki koi kene bi biswas ekta kora dekha jai, jitu karne aji tai khan ghor malik khan aru usor bosti manu khan ahi kene eneka prarthana kora dikhi ase, because etu sign tu dangor ase aru besibhag time te eneka dangor nedekha pora kiba ekta manu laga mon te bi bhoi nisina ekta bhabana kuri ase. Bosti manu ase usor te, first moi teacher ekjon ase moikhan logote, tai ke hudi sabo. To sir, aji etu mushroom generally moikhan dekha tu horu dekhe, mushroom kheti bi kore, North East te mushroom laga popularity bi ase, but aji Bahoni Bagan te dekha mushroom laga size large ase. Scientific reason tu ki ase aru etu kineka hoi kene etu status pahunchise, apni laga point of view? Etu ta mushroom tu ami horu mushroom dekhise, iman dangor mushroom tu, large laga mushroom dekha nai. Etu bahut dangor ase karone, large ase karone manu gila yate mushroom tu dekhibor karone ahise. Aru yate scientific reason to ei ami ki ase najanibo etu, kintu bahut je large ase, এইকাৰণে মানুহ খান চব ইয়াতে মাছৰুমটো দেখিবৰ কাৰণে আহিছে। Poila bi apuni mushroom dekhise etu? হয়, মাছৰুমটো দেখিছে, সৰু সৰু চাইজটো দেখিছে, বহুত সৰু আছে আৰু 2 দিন 3 দিন পাছত সেই মাছৰুমটো বেয়া হৈ যাইছে। আৰু এইটোতো আজি লগভগ 15 ডেজ। 15 days pora enekai? এনেকাই আছে, এনেকাই আছে। এইকাৰণে মানুহ খান চব আহিছে ইয়াতে এইটো দেখিবৰ। Aru moi logote ghor malik ase, etu ghorot kiman dinor agot mushroom tu dekhise apuni? মই 15 দিন হৈ গৈছে আজিলৈকে দেখা হয়। First kun pora dekhise? First ককাই লগা দেখিছেতো। হয়, তো এনেকা থাকিছিল না সৰু থাকিছিলে? সৰু আছিলে তেতিয়া অলপ। তো তেতিয়াৰ পৰা ডাঙৰ হৈ কিনে যায়? হয়, হয়, 2 দিনৰ ভিতৰতে বহুত ডাঙৰ হৈছেতো। এনে মনতে কি ভাৱনা আহি আছে, এইটো কি? তে তো ভাৱনা আমি ভাবিছে যে কিবা ওলাইছে নিচিনা লাগি আছে না। হয়, সেইটো কাৰণে পূজা পাতি কৰি আছে। হয়, এইটো ঘৰ মালিক পৰা ভি একটা অপিনিয়ন দিয়াটো মই ক'ব, 21 চেঞ্চুৰী আছে, বাট বস্তি বস্তি এৰিয়াতে মখান বেছিভাগ জেগাতে এনেকা মানা দেখা যায়। আমি খান এইটো ডিটেক্ট কৰি কেনে কোৱা নহয় কি এইটো কৰিব নালাগে আৰু এইটোতে কৰা ভাল নহয়, বাট একটা জাগা ফালে বস্তি এৰিয়া ভিতৰতে এনেকা চামান নোহোৱা একটা চামান ওলাইছে ক'লে মানুহ খান বি পূজা কৰা দেখা যায়। আৰু এইটো ভিতৰতে চাইণ্টিফিক ৰিজন কি আছে, behind the scene কি আছে, এইটোতো স্পেচিয়েলিষ্ট খান জানিব। হ'লে বি আজি মই কেমেৰা পাৰ্চনকে দেখাবলৈ ক'ব, এতিয়া বস্তি এৰিয়াতে থকা মানুহ খান আহি কিনে জমা কৰি কিনে এইটো জাগাতে একটা পূজা কৰা বি দেখি আছে। আৰু মানুহ খান লা মনতে একটা এতিয়া কিউৰিচিটি থাকি আছে কি এনেকা মাছৰুমটো জেনেৰেলি নহয়, খা মাছৰুম বি আছে আৰু খেতি কৰা মাছৰুম বি আছে, বাট আজি লগা মাছৰুম পৰা একটা আলাগ ষ্টেটাছ পहुঁচিছে। আৰু বেছিভাগ টাইমতে এনেকা নেদেখা, এনেকা চাইজ লগা মাছৰুম নেদেখা কাৰণে আজি মৰিয়নি বাহনি কৈ কিনে কোনটো একটা ভিতৰ এৰিয়া আছে আৰু ইয়াতে হৰ্ণবিল টিভি লগা এতিয়া টেলিভিশ্যন স্ক্ৰীণতে আপুনি খান দেখি থকা নিচিনা ঠিক বাম্বু খান লগা পিছেতে আছে। বেছি পুৰণা একটা জাগা আছে কৈছে, 6-7 ইয়াৰ্ছ পৰা তাখান এনেকা এইটো জাগা মেইনটেইন কৰি কিনে ৰাখি আছে। বাট আজি 15 ডেইজ পৰা আৰু একটা চেনচিটিভ কথাটো কি আছে কি মাছৰুম 1 অৰ 2 ডেইজে জিন্দা থাকে, বাট 15 ডেইজ পৰা একটা মাছৰুম এনেকা থকাটো মানুহ লগা মনতে কিউৰিচিটি ডে বাই ডে ইনক্ৰিজ হৈ যাই আছে। আৰু এতিয়া এনেকা হৰ্ণবিল টিভি ইয়াতে পहुঁচাৰ পিছতে গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্টে আজি জানিব পাৰিছে কি বেছিভাগ মানুহ এইটো লাৰ্জেষ্ট চাইজ লগা মাছৰুম চাবলৈ জাগা জাগা পৰা আহি আছে, বাট behind the scene আৰু ইয়াতে চাইণ্টিফিক ৰিজন কি আছে, কেলে এনেকা হৈছে, এইটোতো এতিয়া তাক ক'বলৈ পৰা নাই। অলৰেডি স্পেচিয়েলিষ্ট খান আৰু ফৰেষ্টাৰ খান লগতে ইনফৰ্ম কৰা হৈছে, তাখান বি পিছতে এইটো লগা ওপৰতে কি ইনফৰ্মেশ্যন দিব, কেনেকা কৰিব, এইটো লগা লেটেষ্ট আপডেট জানিবলৈ চাই থাকিবি hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mariani Bahani Tea Estate. কি ক'ব, এই গোটেই বিষয়টো ইয়াত দেখা গৈছে, এতিয়া এই নাফুটো ইয়াতে ধূপ ধূনা জ্বলোৱাও দেখা গৈছে। হয়। কি ক'ব আপুনি গোটেই? আচলতে এনেকুৱা বিৰল প্ৰজাতিৰ নাফু আমি আগতে দেখা নাই। আমি বিভিন্ন ধৰণৰ যিটো কাঠফুলা আমি দেখি আহিছোঁ, কিছুমান মানুহে খায় আৰু কিছুমান নাখায়। খুব প্ৰটিনযুক্ত হয় আৰু সাম্প্ৰতিক সময়ত আমি ঘৰতো এই মাছৰুম খেতিটো কৰিছোঁ। কিন্তু এইটো দেখিলোঁ এটা বৃহৎ আকাৰ, বৃহৎ আকৃতি এটা জাপিৰ সমান, আমাৰ হালোৱাই যিটো জাপি ব্যৱহাৰ কৰে। 2021 চনত আফ্ৰিকাৰ কোনোবা এখন অৰণ্যত এনেকুৱা নাফু ওলাইছিল বুলি আমি শুনিছিলোঁ, দেখা নাছিলোঁ। কিন্তু আজি আমি স্বচক্ষে দেখিছোঁ, আজি প্ৰায় 15 দিন হৈ গ'ল। আৰু এই বৃহৎ আকাৰ হোৱাৰ কাৰণে আচলতে বিভিন্নজন এই যিটো মাছৰুম আছে, এই চাবলৈ আহিছে মানুহে। আৰু বিশেষ বুলি ক'বলগীয়া নাই ইয়াত আচলতে। নেদেখা বস্তু এটা চাবলৈ সকলোৱে হেঁপাহ কৰে আৰু সেইকাৰণে আমি আহিছোঁ। তেনেকে থকা আচলতে আমি শুনা নাই। কিছুমানতো একেদিনাখনে শেষ হৈ যায়, যিটো আমি খেৰ নাফু বুলি কওঁ, সৰু সৰু থাকে, সেইটো একেদিনাখনে শেষ হৈ যায়। কিছুমান 2-3 দিন থাকে আৰু আজিকালি ঘৰত যিটো কৰা হয় সেইটো 4-5 দিনলৈকে থাকে। এনেকুৱা এইবাৰে প্ৰথম পাইছোঁ আচলতে, আৰু সেইটো কাৰণে মানুহবোৰ অধিক কৌতূহলী হৈছে। Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.